Tapalpa es un pueblo jalisciense a unos 120 kilómetros de Guadalajara. Sus alrededores me recuerdan mucho a mi tierra de Honduras, por sus pinares, que se parece a los que hay en las tierras altas de Intibucá, Francisco Morazán, Copán y El Paraíso. Y es que Tapalpa se encuentra muy alto, a una altura similar a la Ciudad de México, entre 2.000 y 2.500 metros sobre el nivel del mar. Su vegetación varía con altura. En lo alto hay bosques de pino, roble, encino, fresno y cedro. En sus partes más bajas crece el oyamel, madroño, nopal, huizache, eucalipto, palo dulce y el granjeno. Su nombre viene de la lengua otomí, de las palabras tlapali, tierra de color, y pan, sobre, pues está construida en lo alto, sobre montañas de tierras coloridas. Su color no viene solo por sus minerales, sino también porque después de las lluvias luce incontables tonos de verdes claros y oscuros, amarillos y naranjas brillantes, profundos rosas y púrpuras, de sus arbustos y flores silvestres que comienzan a florecer en masa. Te recomiendo que te quedes en uno de los hoteles cerca de la plaza, donde podrás gastar entre 400 y 800 pesos la noche. Los restaurantes de la plaza también son deliciosos y económicos. Busca los más concurridos, porque ahí encontrarás los mejores sabores y precios. Si visitas el pueblo, no dejes de ir a un lugar conocido con el prosaico nombre de Las Piedrotas, o por el más poético, Valle de los Enigmas. Las explicaciones de su origen van desde que cayeron del cielo como meteoritos, o que fueron dejadas por extraterrestres, o que son solamente producto de la erosión por el agua. La noche que visité el pueblo hubo mucha lluvia, y por eso decidí no ir el día siguiente a otro de los atractivos del pueblo, la cascada del Salto del Nogal, ya que cuando llueve sus aguas se vuelven turbias y lodosas. Te recomiendo que vayas en un carro fuerte y que utilices la carretera libre, porque aunque está en mal estado, te lleva a través de increíbles parajes naturales y pintorescos pueblos como Atemajac y Juanacatlán. Espero algún día puedas conocer. Hasta entonces, que sigas volando alto.